Di dalam martabat sumbayang kito, salah satu martabat sumbayang awak, mambiasokan kito manyambah mambiasoan diri awak sabagai hambo Allah Ta'ala, Tuhan awak. Sumbayang awak rukuak sujuik kito, sujuik awak dibaco Subhana Rabbiyal Azimi baa? Sujuik. Udah lalu. Subhana rabbiyal a'la. Maha suci Engkau, ya Allah, ya Tuhan. Engkau nan tinggi, ambo randah. Ko awak sujuik ko, samo tinggi kapalo awak jo ampu kaki awak. Mambiasoan diri nyo manyambah Allah Ta'ala. Mambiasoan diri ko batuhan ka Allah Ta'ala. Sabab, matan nasu bima ya'isyu bih. Mati manusia tu sasuai dengan kebiasaannyo. Jo a nan biaso iduiknyo. Kama nan condong arah iduik? Condong ka dunia, mati dalam keadaan mangana dunia. Condong mambaok bini urang samaso iduik. Samaso iduik dicubo sado alah, mambaok bini urang. Mambaok jando urang. Katiko mambaok jando urang tu balantak di simampu, mati dalam kaadaan mambaok bini urang. Condong bermaksiat. Biaso awak judi online, mati awak nanti dalam kaadaan kebiasaan awak tadi. Tu mangko, biasokan diri awak, mambiasokan diri manyambah, mambiasokan hambo batuhan iyo nyo kapado Allah Ta'ala. Mudah-mudahan mati kito dalam batuhan kapado Allah. Tu tujuan nan partamo. Tujuan kito nan kaduo, ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Allah Ta'ala nan awak tuju, ridho Allah Ta'ala nan awak kandakan di dunia ko. Kok lah ridho Allah Ta'ala ka awak, bapak ibu, lah masuak sarugo awak tu di pintu ketek. Tu tujuan dunia awak. Tanpa kito sadari, ndak takana dek awak tujuan iduik tu. Kadang lah 80 tahun ndak takana tujuan itu. Nan labiah parah bana lah, lah 80 tahun umua, ndak takana jo umua. Lah 80 tahun jo umua, raso-raso 25 je. Raso talok je pandakian lah, dak tengok pandakian. Cakep. Pandakian lagi apa pula? Cakep. Raso ka talok jo pandakian. Lah 80 tahun umua. Kok nan laki-laki lah 80 tahun umua. Manitiak jo salero mancaliak anak. Namonyo jadi tu apak-apak, ibu-ibu. Urang laki-laki babitih banyak bisa dibali nak padusi ko. Diagiah diponcek lah manuruik nak padusi ko, Pak. Kok urang padusi takah tu lo. Lah 60 tahun umua, lah bakaruik kaniang, lah bakaruik muko. Abang mudo-mudo ndak takana umua. Dibaok juo anak cucu, dipacewekan juo anak cucu. Tu didik modern namonyo kini. Kalau dulu urang didik apak-apak, ibu, buang aia ketek, buang ka jambannyo, buang aia gadangnyo, tu dibasuahnyo, dilapnyo ka badannyo. Tu didik urang dulu. Tapi basuo di kito nan didik takah tu. Di kampuang ambo didik umua 70 tahun, bajalan surang, mangecek surang. Nan paliang parah tu sudah makan, dibasuah tangan, basuah piriang. Ado biak tu piriang makan baliak. Dak takana tu nyo dah. Ini nan timbua takana. Tu didik urang maso dulu. Kok didik kini apak-apak, ibu, ndak malu doh bagoyang di Facebook, bagoyang di TikTok. Itulah nan dikatokan didik modern. Banyak kini bapak-bapak, ibu, kalau ndak hati-hati. Itulah kaji kito pado malam kini. Yang intinyo, bapak-bapak, ibu-ibu, hijrah kito dari awal kito lahir sampai kito akan bapulang ka alam barzakh nanti, ka tanah pakuburan awak. Sabalun kito hijrah ka tanah pakuburan kito, kito persiapkanlah perbekalan kito untuak hijrah. Kito lai bawirid sakali sabulan, Pak, yo? Sakali sabulan awak. Kan lai tarawih awak sakali sabulan. Alhamdulillah. Jan mananti awak apo-apo ni. Apo lagi carito panutuik nan baa? Lah ngantuak ko, Lun. Alah, Lun. Apo lagi carito saketek panutuik? Ado bapak-bapak, ibu-ibu, baruak di Pariaman. Tak kasar lah. Tak kasar lah. Baruak di Pariaman, bapak-bapak, ibu-ibu. Inyo duduak di tapi jalan di simpang tigo. Jadi, baruak ko sia lalu di Cibian sabalah. Lalu Pajoro di Cibian tu di baruak. Lalu ko di nagari, lalu tuangku, lalu ustaz di Cibian di baruak. Dak bapiliah di baruak ko namo di Cibian, di Cibian sabalah. Akhirnyo, bapak-bapak, ibu-ibu, pailah baruak ko ka rumah tuangku. Curhatlah tuangku ko ka baruak. "Tuangku, tuangku." "Iyo, baruak." "Ambo ka curhat. Ambo ka manyampaikan babarapo sejarah, babarapo carito ambo." "Ah, caritoanlah baruak," kecek tuangku tadi ko, kecek ustaz. Jadi, berdialoglah langsung ustaz tuangku ko jo baruak. "Saketek sajarah ambo, Ustaz." Tuangku. "Ambo wakatu tu, ambo sadang bamain-main di rimbo, sadang balega-lega di utan. Tampek tingga ambo di utan tu. Ditibolah ajo Padang, ajo jo Pariaman. Dilalah ambo jo ajo. Dikaja ka utan, dikaja ka rimbo ko. Lah panek ambo lari, akhirnyo tatangkok dapek ambo dek ajo tadi. Dimasuakan ambo dek ajo ka dalam karuang, dibawo ambo pulang. Ado dalam pangana ambo, ambo ditangkok, ditangkok ajo. Ajo kalera, ajo kapumbuang. Awak sadang bamain-main di rimbo, ditangkok, eh. Dibawo pulang. Dak sanyak lalu ajo, saking berang ajo. Tibo di rumah bapak ibu, nan kecek carito baru. Sahari ambo tingga di rumah tu. Ari nan kaduo, kiro e ungku, Ustaz, dibueknyo ambo di ajo rumah ciek di sampiang rumah tu. Rancak rumah. Alah ka mulai elok pangana ka ajo tadi. Weh, dah jahek ajo, elok ajo kiro. Ari ka bisuak diagiah ambo teh talua ajo. Diagiah ambo talua saparo masak, diagiah ambo makanan nan vitamin di ajo tadi. Ah, tambah elok sangko awak ka ajo tadi, oh iyo, lah jadi ajo ko kurang aja, lah jadi ajo kalera. Ajo elok mah ajo, ko jadi ajo makan. Lah saminggu ambo tingga di rumah ajo tu ko, ditagaknyo di ajo tu ciek kayu satinggi tagak di muko rumah ambo ketek tu. Disangkolah karambia digunceng sinan. Dilatiah, dididik, diajanyo lah ambo dek ajo tu mamanjek. Pandai ambo mamanjek sangko. Manjek naiak, manjek turun. Saminggu baraja e baruak. Minggu kaduo, diajanyo lo ambo dek ajo tadi tu mamilin karambia, manjatuahan karambia. Saminggu ambo baraja, pandai ambo manjatuahan karambia tu dari tandan. Dak talok jo tangan dikuliah, akhirnyo dak talok dipilin, lai diantaman jo kaki, rareh, kato. Saminggu lah. Minggu katigo, diajanyo ambo dek Ajo tu, ko karambia mudo, ko karambia tuo, ko gumbang karambia ko, ko buliah dipancik karambia ko, ko ndak buliah karambia dipancik ko, jadi banyak-banyak karambia. Ko karambia awak ko, ko karambia urang. Diajanyo dek ambo dek Ajo tu. Karambia nan ma nan buliah dipancik, karambia nan ma nan indak buliah dipancik. Saminggu lo ambo baraja jo Ajo tu, tantu dek ambo nan ma nan karambia awak, nan ma nan karambia urang, nan ma karambia nan buliah dipancik, nan ma nan indak buliah. Singkek carito, 2 bulan kameh ambo baraja jo Ajo ko, langsuang terjun ka lapangan manjawek upah mamancik karambia urang sakali. Turun nan dulu, jatuah nan dulu. Disoraan nan tuo, jatuah nan tuo. 2 bulan ambo diajanyo dek Ajo ambo, dek tuan ambo, sampai kini takana dek ambo. Kalau ndak tuan tu doh lai nan manyuruah, atau urang lain nan manyuruah, bisa juo ambo mamakaikan ilmu nan diajan dek Ajo tadi tu. Lah mati Ajo ambo tu, sampai kini ambo pakaian jo ilmu nan diajannyo dek Ajo ambo, dek tuan ambo tadi. Iko manusia lah 50 tahun itu. Lah 50 tahun mangaji mambaco Al-Quran, lah 50 tahun mangaji jo guru. Ado jo mintak sumbayang lah. Dak babedo jo dinyo do, ma bininyo, ma bini urang. Lah 50 tahun mangaji lah. Lah 50 tahun manangan wirid sakali sabulan. Kadang lah 80 tahun kan. Itu mangko e baru pangalaman. Sia nan lalu dicibia nyo sadolah. Kalau ndak tibo, ndak picayo, ibu pai, ibu ka Pariaman, bisuak ko tagak ibu muko baru dicibia. Tak bapilihan. Baa kaji, pakai kaji. Eh, tak karena kaji tu. Ba, kasa kaji kito tu. Kito dek nikmat Allah Taala. Kito dek, ndak lawangan di awak tu, eh. Bara guru awak, sakuliliang awak samo. Di awak tiang guru. Kito dek nikmat Allah Taala. Kito diagiah sehat, diagiah arato, diagiah pangana nasihat Allah Taala. Sadangkan ayam sajo apak-apak, ibu. Ayam ko karajo urang punyo ayam, diagiah di pagi dibukaan kandang ayam. Jam 10 diagiah ayam ko makan. Yo. Beko jam 4 ditutuik kandang, dimasuakan ayam ka dalam kandang, ditutuik kandang ko. Supayo ndak dimakan ayam ko dek musang. Kan takah itu awak mamparatian ayam, takah itu awak mamaliharo ayam, manjago ayam. A nan kato ayam ko apak-apak, ibu-ibu. Duduaklah ayam ko, anak laro ayam jo barakudai ayam. Suami istri ayam ko baganjua badua. Uda, nan kato bini. Kok takah iko bana tuan awak, mambelai awak, ko pagi dibukaan kandang, diagiah makan, sanjo ditutuiknyo kandang, supayo ndak dimakan awak dek musang. Tu sayang bana tuan awak ka awak. Ah, kiro-kiro nan ka kito baleh jaso tuan awak ko. Mambaleh jaso ayam tu. Ah, nan kecek ayam padusi nan bini ayam tadi ko. Ah, di ambo mungkin iko nyo, Uda. Ambo lai padusi, ambo pandai batalua. Beko kalau lah ka batalua ambo, ambo naiak ka tampek nan tinggi, batalua ambo. Lah sudah batalua ambo, beko ambo sabuikan ka tuan ambo, tuan nan mamaliharo ambo, nan maagiah makan ambo. Lah sudah ambo batalua, disorakan ka urang kampuang. 2000 ciek, 2000 ciek, 2000 ciek. Ciek 2000, kecek ayam ko. Sabagai tando mambaleh jaso ka urang